Ni kä Libya. Ni kä Akoba. Nuɔrɛ kɛl. Kä Ethiopia. Ciɛ jɛn mi jɛ ya kam kɔn Kuoth nɔmɔni. Kuɛl imagine. Ta̱a̱ kä Canada. Te ram kä Akoba. Te ram wi̱i̱ kɛɛr kä Akoba. Te ram kä Lɛr. Te ram ni kä Libya. Kä kɛn diaal ruac kɛ thuɔ̱k ruac kɛ kɔn. Ciɛ jɛn ɛ ya lar ɛ gat ŋäc yiël bä naŋ wi̱i̱ ni diaal. Kɛ ram mi gui̱ni kä India. Ni kä India. Ciɛ jɛn muc ɛ ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth kɛ ram mi gui̱ni kä Sudan. Min dee kɛ ram mi gui̱ni kä Mayom Town. Wi̱c cuɔl gɛɛ. A thil Nuɔ̱ɔ̱r mi näk Nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ ram mi gui̱ni kä Gambɛlɛ. Kɛ ram mi gui̱ni kä Europe ni kä Norway. A jɛn ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär kɛ ram mi gui̱ni kä Tunisia. Tunisia. A ɣöö Nuäär ɛ kɛl. A ɣöö di, a ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Ciɛ ɣän ram mi ruac jɛ kɛ jiɛ walɛ mi göör ɣöö mi thiec mi ciarɛ jɛ ɛ wur mi cual General Truk. Kä Bentiu kɛnɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ. Kar cikɛ yɛn ji̱ tɛɛr gaarɛ. Thilɛ tɛr mi te kamädun. Thilɛ tɛr mi te kamädun. Thilɛ ram mi, thilɛ tɛr mi te kamädun. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk kä tëë wal. Ciɛ ji̱n Turuk. Jɔ̱ɔ̱n i̱ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ ɛ ɣä. Jɔ̱ɔ̱n i̱ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ telephone. Ɛŋu mi tɛɛrkɛ? Thilɛ kuäär, ji̱n Turuk thilɛ kuäär mi lɛy la go̱rkɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ. Walɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ tɛkɛ kuäär mi lɛy la go̱rkɛ Turuk. Gar kuɛ ɛ Nuɔ̱ɔ̱r kua free gar. Ɛ Nuɔ̱ɔ̱r a lapɛ free. Mi ca tuɔɔk gaat Bor ciɛɛr. Ɛ ca dhɔr lɔ kä mi nan ca ja̱ ca free. Kuanɛ lɔth. Tɛn ɛ tiaar ɛ rɛ̈ɛ̈k kɛ Laŋkiɛn ɛ kɛn ni kɛ kɔn ji̱ kumɛ mi ca duɔ̱ɔ̱r nɛn ca ɣɛɛ gar bi̱n wei. Tɛn ɛ tiaar ɛ rɛ̈ɛ̈k kä Waat ɛ kɛn ni kɛ kɔn ji̱ kumɛ mi ca gui̱n ɛ ca wee di̱n wei. Tɛn ɛ tiaar ɛ rɛ̈ɛ̈k kä Yuay mi ca gui̱n ɛ ca wee gar di̱n wei. Mɛ tɛn ɛ ti te rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ mɛ ca gui̱n ɛ ca wee gar di̱n wei. Ka jɛn la la̱t kɛ wi̱i̱ nɔmɔ gɛɛrɛ. Di̱n wei. Di̱n wei. Ku la wee la lar kɛ jɛn ɛ wei cɛ rɔ la pärɛ di̱t ba. Ram mi te nhiam nath ɔ ɛ jɛ la nyuɔth di̱t wei yɛ. Ciɛ walɛ ji̱n Turuk. Jɔ̱ɔ̱n Turuk. Yɛn ɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ. Cär mi di̱t ni yɛn ɛ tem rɛy rɛ̈ɛ̈ Bentiu. Kuäkɛ kɛn yɛn te te dun kɛ mac tɔ ɛ kɛn yɛn bia yiëë tɔ. Kua̱r yio̱w bi̱i̱m kua̱r ɛ päl kuäär yio̱w bi̱i̱m dɔ̱ŋ dee wee i̱ di̱t ni kuän. Ci rɛ kɛ ta̱a̱ riek ga̱a̱c ko̱k. Pälɛ kɛ gar tɔ̱rɔ. Kuäkɛ nɛy tɔ ca la̱ni guɛth nhiam. Ku la wee ji̱ riek bi̱i̱m. Mi diri yi guɛth mi diri yɛ päl mëë ca kam nhiam, nhial riek ga̱a̱c ko̱k. Kɛ ŋa̱a̱n kɔn cɛ ni. Ɛ riek ga̱a̱c ko̱k. Ɛ responsible. Ɛ responsible. Dhɔl nyin tiɛn kɔn cɛ bi jakä wä nak ɛ lɔr ɛ baŋ. Ɛ ɣän ji̱ riek bi̱i̱m. Cu mi ciek ɛmɛ a lɔl riek ga̱a̱c ko̱k. Cu ilɛ la̱t. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ luɔy. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ ŋɛny. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Gar i̱ nuɔ̱ɔ̱r kua kɛl gar. Ku la wee yɛn gar da̱ŋ rɛw ruac mɛ di̱t ɛ kä yɛ. Di̱t ɛ kä yɛ. Jɔ̱ɔ̱n Turuk wurɛ wei. La wa di̱t ni wei. Mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ yɔ̱ɔ̱n yɛ telephone. Yɛn nɛy diaal gui̱ri mi dɔ̱ŋ ciŋä ku Puɔl ɣöö kuŋä Puɔl ɣöö kä ciɛɛrɛ message ɛmɛ. Ɛ ɣöö ba ɛ message ɛmɛ a cum ni kä Jɔ̱ɔ̱n Turuk. A cum ni kä jɛ. Jɔ̱ɔ̱n Turuk mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ yɔ̱ɔ̱n yɛ telephone yɔ̱ɔ̱n yɛ Nuäär ɛ kɛl. Ɛŋu mi tɛɛr kɔnɛ? Ɛ ji̱n go̱o̱r kuäär kä mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ ɔ. Walɛ mɛ Ayuɔp Pul Jäŋ go̱o̱r kuäär kä ji̱ ɔ. Nan thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä mi der yɛn kul tɛɛr lɛ ŋu. Tämɛ ci rɛy lɔkä ca pi̱ri̱ yɛ kɛnɛ gua̱a̱n tämɛ. Bi gaa lɔkä ja̱l te wi̱cdiɛ te waŋdiɛn kum nyieenä. Weni kä Yuay. Weni kä Kööp wi̱c Kiɛɛr. Bɛ weni kä Padi̱ŋ cäŋ ni ɛn gaat rɔ Padi̱ŋ tämɛ na ruac. Ca dɔ̱ mac bi pär yɔl ɔrɔ ban. Ni ɛmɛ ba bi lɛ cieŋ ɛ ci confusion ni nyɛ Riɛk Ga̱a̱c Kuk. Bɛ dhɔl nyi tiɛn dee kɔn wä ja̱a̱n na̱k ɛ lɔrɔ ban. Ku la wä Riɛk Ga̱a̱c Kuk bɛ kɛ cuɔl in gaat iti. Bɛ kɛ cuɔl piny. Kuɔmɛ dee tɛr ɛ lɔw. Dee raa wä Riɛk Ga̱a̱c Kuk mi go̱o̱rɛ kuäär kä Junub ɣän kɛ luk ɛmɛ ni ɛ pan Riɛk Ga̱a̱c Kuk mi ɛ tetɛ cuɔ̱ŋ nhial ɛ wä ɣän ɛ tämɛ kuäär thil bɛ ker go̱o̱rɛ jɛ ɣän dee wä kɔn Riɛk Ga̱a̱c Kuk. Dee wä kɔn Riɛk Ga̱a̱c Kuk. Ya kɛ cu Riɛk Ga̱a̱c Kuk kulɛ wä luny jɔw kuɛlɛ bä neni gaat. I̱ kɛ bɛ mi̱th kä Bor. Ɣän ji̱n mɛ yuɛ Pul Jäŋ. Yɛn ɛ wur mi cɔal i̱ John Turuk. Gat cuɔr nɔmɔ lɛl ɛ ja̱a̱ tuɔɔk ɛɛr. Dhɔl dee pay när wanɛ mɛn tämɛ bi män ti ŋuan kä Laŋken kä Kööbɛ kä Wuror bikɛ duɔl a rɛɛni. Wärɛ män lɛl ɛ ja̱a̱ rɛɛni ba̱a̱ŋ gɛɛri. Cuarɛ män lɛl ɛ jakä rɛɛni ba̱a̱ŋ. John Turuk kä wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Naŋ li̱i̱t yɔ̱ɔ̱ni wur mi cɔal i̱ mɛ yuɛ Pul Jäŋ yɔ̱ɔ̱ni ɛ telephone kɔn kɛ kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛl. Ɛŋu tɛɛr kɔn ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ kɛl. Thilɛ mi tɛɛr yɛn ɛ. Mi ci gui̱t käp. Cu guic ni ɣöö ci te buɔ̱m ji̱n John Turuk. No. Go̱o̱ri ɣöö bi mɛ yuɛ Pul Jäŋ bi yuɛ telephone. A riek bi mi go̱o̱rɛ ruac kɛ ɣöö cär mi liɛŋä yɛn tämɛ cɛ ŋakä ben ti ɣöö ko̱r. Mi go̱o̱rɛ ruac a ruac. Mi ken rɔɔdɛ jakä ciek ɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Mi go̱o̱ri ɣöö bi lɔw thu. Yɔ̱ɔ̱ni ɛ telephone. Ruacɛ. Gar wec di̱t ni jɛn. Thilɛ ŋak mi go̱o̱r kuäär kä ŋak. Mi ci gat Bo̱o̱r cäärä lar walɛ i̱ dhɔr Bo̱o̱r cäärä ba free. Gat wec Nuäärä kua free. Ku la wee banɛ gat nyiman dan jiö la gat duany. Ciɛ rɛ message mi bɛ cop kä forum ni kiɛn. Nyuɔrɛ mäth. Gat Kiir cia thuu. Cia kui̱dun cia lat. Nyuɔrɛ mäth. Nathɛr ɛmɛ cuɔrɛ gɔk. Wulaŋ ɛmɛ cuɔrɛ gɔk. A lip. Dhɔl kɛl kɛɛl kɔn cuɔrɛ kɛ lɛ jakä wee bakɛ lɛ wä thuu. Nyuɔrɛ. Bakɛ bi ji̱. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Nyuɔrɛ. A liɛŋä yɛ tɛn nɛy ti la da̱a̱ go̱rkɛ yɛ Wulaŋ ba lɛl Nathɛr ba no. Gari dhɔl ci kɛ thuu gari. Cia kui̱dun cia lät. Kuɛ la wee mi tɛɛr an a i̱ wee mi tekä area ram matdɛ kä gua̱a̱ kumɛ. Gua̱a̱th dëëcni ba ko̱r yɛn ɛ ba tɛɛr for now. Ba dhɔl gat i̱ cuɔr kɛ lɛ ja̱ wee bi wä ko̱r. Ɛ kɛ nyuur. Dhɔl i̱ thuu. Kɛl kɛɛl kɔn i̱ ci duɔth. Rɛy gan Kiir a kuɛ ben ni ro̱l gat ja̱ gua̱a̱mɛ. Wee pɛn kä Wulaŋ. Gat i̱ kɛ nyuur. Ji̱ ram mi la da̱a̱ jiök ɛ i̱ mɛ ci rɔw nɛmɛ ku lɛl inɛ. Ɛ i̱ mɛ ci gaa wäär nɛmɛ ku lɛl inɛ. Ɛ i̱ mɛ ci gaa ji̱ ben tiɛɛr nɛmɛ ku lɛl inɛ. I̱ kɔn i̱ banɛ Nathɛr wä yɔ̱t mac. No, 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 no. Ɛn cä dee mɛ mathin ruac mɛ. Cä dee mɛ mathin. Ɛ kɛ nyuur. Bakɛ ji̱n walɛ. Dhɔl i̱ thuu. Ŋa̱c jɛ lul gat kɔn in temɛ. Teni kɛn cuɔt cuɔt ni riakä Jubɛ. Kɛ nɛy tɔ ci mun in ŋueny. Thilɛ gua̱a̱ bi wä thi̱n. Kuɔn dhɔl diaal te thuɔ̱kɛ. Ɛ gat mi yual ɛ gat wec Kulaŋ. Ɛ lul gat Kuɔth. Ɛ lam buɔth. Kɛ jɛn wur mɛ yɛ ciöt dee lɛ larɛ gat ma̱a̱c ŋuth mɛ. Ku gat ma̱a̱c ŋuth mɛ wä bi Nuɔ̱ɔ̱ri diaal thuu nikɛ 2013 ɛ duunɛ. Ram mɛ cɛ ŋa̱ power di̱t ëëdan cakɔ Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ akɛ la jɔɔdɛ. Ni ɛn kɛ luk ka̱ rik ret. Cuɔ Canada nɛmɛ kɛɛli wä jäl cuɔ ni kɛ United States. Gat wanɛ kɔr wur kɛ 2011. Wanɛ kɔr gat wur ma̱a̱c. Yɛ päl in akä duɔ̱ɔ̱r. Ɣän cuɔ jal jiö na gat wee ma̱a̱c in tämɛ cɛ ku gɔaa na gat deni ɣän cuɔ kɛ 2010 cuɔ wä ni kä Jubɛ. First time wee bä duɔl kɛ deni ni kä Bilpam. Wä duɔl kɛ wäär wun ɛ wä lɛl cot cot tam ti thi̱n kä na jiö kuɔ gat in ɛ gat ɛ jäl kɛɛl kɛ na ma timni lo̱kɛ gat wee ma̱a̱c. Wä kɛ wä jiö. Yɛn pälɛ kɛn ti diaal ti gat wee in tämɛ. Kɛ guey la guic nɛ yɛ tämɛ cär mi yɛ luɔc. Ci gat wee bɛ päl in a pɛl. Ku la wee dhamanɛ cɛ wä. Cɛ kɛ thuun dholi kɛ kɛn gaat kɛn dholi. Kɛn dholi ji̱ käny gaat ki̱i̱r diaal yɛ kɛ thuun. Ku la wee bakɛ ji̱n walɛ. So mi la̱rä yɛ yɛn gaat ki̱i̱r wuni yɛn nɛy ti kɔn in la da pɛth. Bia na jiö ɛ i̱ yɛn i̱ wiakɛ yua̱t ɛ Nathir mac ɛ i̱ yɛn i̱ wiakɛ yua̱t ɛ Wulaŋ mac. No, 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 no. Ka dholi i̱ thuk gɛr. Nɛmɛ kuɛ päl gat mi cuali John Turuk. Nɛmɛ kuɛ päl ma ci wen kä la̱r. Jɛrɛ thok col mi bɛ rɔɔdɛ mät gaari, rɔɔdɛ mät ɛ gaari. Cuɔrɛ gat jiö luɔyɛ kä Nathir walɛ Burɛ Biey walɛ Wulaŋ kä nyuur kä ja̱a̱ŋ ŋɔɔdɛ kɔn gua̱a̱ ba na lɛny thi̱n kɛn ba lɛ na. Nɔmɔ jɛ ruacdɛ la̱r yɛn ɔ yɛn gaat ki̱i̱r gaari. Cɛ ram ɔ bi na jiö ɛ i̱ wiakɛ yuɔ̱tdɛ Nathir mac, no. Gaari a li̱p gaari. Ruacnɛ cieŋ naath ɛ na ruac. Ɛn lɛn ɛ lɔ kɔn gui̱n ni mɔ bi tuɔɔk i̱ Bentiu. Kam General Turuk, John Turuk kɛnɛ mɛ yio̱ Pul Jiäŋ. Mi ba ko̱o̱l lan liŋ ɛ mɛ yio̱ Pul Jiäŋ. Kä ci cu gɔaadin ɛŋu ba kulɛ bä tɛɛr ɣä Nathir ti kɔn bikɛ jiɛɛn kɛn rɔɔdiɛn. Ku la wee ɣän ji̱n mɛ yio̱ ji̱n John Turuk. Wurɛ gat wec guɔ̱ɔ̱r. Liŋɛ ruac mɛ la̱t ji̱ gɔaa. Mɛ yio̱ Pul Jiäŋ yɔ̱ɔ̱n yɛ kä raan la läth cuɔ̱ɔ̱ŋ nhiam. Bi wec guur ni wec nuɔɔri biɛ bi jiɔ cieŋ kɛɛl gaari. Ruac yɛ ca la̱r ɣä Galuk. Ɣän cä lat kɛ ciö nuɔɔri cä mɛ yio̱ Pul Jiäŋ cä yio̱ telephone ci mɛ yio̱ Pul Jiäŋ cä ŋä ga̱a̱ telephone. Wec nuɔɔri ɛŋu bä lɛl? Okay. Bi wec guur bɛ bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱. Kuɔ̱ŋ di lɛl ɔ mi ci mɛ yio̱ Pul Jiäŋ wek ɣän ji̱n John Turuk i̱ cä ruacdu go̱o̱r. Okay. Thilɛ ji̱ cɔc. Thilɛ ji̱ cɔc. Bi dhɔn nuɔ̱ɔ̱rä biɛ bi dhil free. Kuɛ la ɣöö ɛn tämɛ kɛ kɛn yɛn da̱a̱r rɛw. Ciɛ rɛ message ɛmɛ yɛn nɛy diaal te gui̱i̱c tɔ. Kɛ kɛn yɛn da̱a̱r rɛw kä Bentiu. Ɛ jɛn ji̱n John Turuk. Cu guic ni ɣöö ci tekɛ buɔ̱m. No, thilɛ ji̱ buɔ̱m. Buɔ̱mdu ɛ Nuäär. Including mɛ yio̱ Pul Jiäŋ. Ŋu ci na ruac ɔ? Ŋu ci na ruac wi̱i̱? Wec nuɔ̱ɔ̱rä ca yɛ ruac kɛ mi̱eth. Wec nuɔ̱ɔ̱rä ca yɛ ruac kɛ kaŋ kaŋ i̱ jɛn in bia kuäärä. No. Wec nuɔ̱ɔ̱rä ruac yɛ ruac. Ku ruac na thi̱n. Ɛ jɛn ëë la ruac kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ jɛn kua kɔl ɛ cɔl i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Mëë ci ja̱ŋ rɔ mat kɛ liŋli̱th. Kɛ dhɔman ëë ja̱ŋ, I mean, liŋli̱th i̱ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw i̱ bɛ colonize. Mëë canɛ jiök no. Ni kä Bentiu bɛ bi pɛn ni ɛ jɛn kua la wa̱a̱ te ɣöö mi cɔal i̱ ŋa̱t däŋ. Ɛ wur ka jaam mɛ bo̱ŋ ŋa̱t däŋ kɛ wi̱th. Ɛ? Mi duŋ. Ci wä nuɔ̱ɔ̱r ruac jɛ thok kɛl. Ca gua̱n tɛɛr ca bi jakä wä bɛ bi ja̱l cut cut kan mi naath. So John Turuk. Gat wec guɔ̱ɔ̱r. Wur mi cɔal mi a yio̱ Pul Ja̱ŋ a dämuɔɔr. A dämuɔɔr. Yɔn yɛ telephone. Mi wɛ jiök ga̱a̱ telephone bi wec guur bi jiök wec guɔ̱ɔ̱r. Wec nuɔ̱ɔ̱ri. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Mɛ a yio̱ Pul Ja̱ŋ cä yio̱ telephone cä jiök tëë kɔn ci ka tëë kɔn. Kä ji̱n mɛ a yio̱ Pul Ja̱ŋ bä yɔn i̱ wur ɛmɛ yɔn yɛ telephone mi ri lɛ bä ɛ ji̱n in. Yɔn i̱ John Turuk telephone ɛ ɣöö ji̱n John Turuk ɛ tëë kɔn i̱ a tëë kɔn. Ruɔ wec nuɔ̱ɔ̱ri na dee lɛ päl kä thi̱n. Kɛ ji̱n mɛ a yio̱ Pul Ja̱ŋ. Thilɛ kuäär mi go̱o̱ri kä John Turuk wala John Turuk tëëkɛ kuäär mi go̱o̱ri kä ji̱. No. Thilɛ. Min dee yɛn kul tɛɛr ɛlɛŋu. Ɛ ɣöö wi̱c Salva Kiir Mayardit mi kɛ mi ci Nuääri nä. No. Ɛ? Pä ɣän ɛ jɛ ruac nan dee lar yɛn. Enough is enough. Gaat Nuääri ba ka̱m raar yiëër. Ci gaat Nuääri cikɛ dee tëk tëk canä kä tëk wuni.